Sot Recho arong along idon ahem ingnam ingnar vungtik kangrai. Lasonsi habit haram along thengpi thengphrang kejumbom lapen kechom avedet pen ajok inglong arlok kedo marat mareng api sitame rongrup along patebok ponbom asonsi theklong. Lasonsi la 21 Borjan constituency keparlo Suganjan adung het Sot Recho arong amekar Edison Kro ahem ingnam ingnar ahur pen kevang amat kijon nampi ingnar aduda porphai kethom ra chitim apor pen porphai phli malom idon ahem angno tekang-et. Labangso ahut hem atum ta kekatji aphan hem pangdang angsong pensi kat-iklap. Laso ahut arnam adak atur pen hem abangphu atum thangnat ta anahok avelang. Labangso alamthe arjulongsi Bokajan Range Officer atum tangsi kesung kephovek abangphu atum aphan kerap kojor. Borjan pen Hemphu Ingti report, Karbi Anglong, TV9 News. Anpen so hem outfit lungki. Anke nelitum hapu pen kitet kitur se kalat la paghor kali ladak a-room dong ke khang no lok la. Nelitum hapu chonder pilo la paghor outfit ke di. Tong rung rung rang rang pelok lo. Ala Raju atum girja hem tha. Lagi.